Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg na, ob hnub plaub hau ntev tiag tiag tsis khoom txiav plaub hau li, caij noj caij khwv xwb, tsis khoom txiav plaub hau li yom. Ntawm no kuv pom tus muam Hmoob xeem Lauj, koj tej zaum koj nyob rau xav Kos Maj los xav Loob Haj yom, los xav Aiv Tooj kuv tsis paub, tab sis kuv yog Hmoob nyob nram ko tab kuv tsis paub tias koj nyob qhov twg los koj nyob lub zos twg. Ces kuv hais qhov no tuaj rau koj muam, koj rov qab mus kuaj tus me nyuam tub nag hmo koj muab tso hauv koj qhov video yom, koj rov qab mus kuaj dua thiab nws niam thiab nws txiv seb yog nyob lub zos twg, hu npe hu li cas, nws niam hu li cas, nws txiv hu li cas, nws ho yog xeem Hmoob dab tsi, rov qab tuaj tso dua rau peb saib thiab. Mas koj kuaj li ntawd mas koj thiaj yuav tso tau, thov tau ib tsoom phooj ywg sawv daws pab nyiaj pab txiaj los yog pab tshuaj los yog pab txhuv, pab nyuag mov noj tej rau tuaj rau tus me nyuam ko. Yog koj tsis ua li ces lawv yuav tsis paub pab tuaj qhov twg na. Ces koj ho sau koj tus Facebook los tus npawb xov tooj rau kiag ntawm no, koj lub, koj kab ntawv thiab koj sau lawv niam lawv txiv, nws niam nws txiv tus npawb xov tooj los Facebook rau kiag ntawd thiab. Ces koj mam ho muab coj los tso rau ntawd sawv daws cia pom sawv daws cia hu tau ncaj ncees rau mus rau nws niam thiab nws txiv thiab hu tau rau koj. Tej zaum koj nyob ze zog ntawm ko ces lawv cia pab ub no tuaj los pab tau tuaj rau koj, kể cả lub teb chaws twg los cia pab tau rau koj. Koj kuj tias muaj ib tug niam dab laug nyob rau Meskas nws kuj yuav pab koj thiab no, tab lawv tsum sau li ntawd thiab. Ho peb cov yam li nyob teb chaws Nyab Laj teb chaws twg los lawv cia paub tuaj saib tuaj xyuas thiab pab tuaj nqa tshuaj nqa dab tsi tuaj rau nws thiab. Li kuv hais li rau koj ua muam, koj twb koj kuaj tias kuj yog ib qho zoo lawm tab sis koj tsis phua lub zos thiab niam txiv hu li cas rau li cas, saib niam thiab txiv hu li cas, ho npawb xov tooj tej los koj kuj hais tias lub fais tias hu li tab sis mas nyob li xwb ces lawv hu tsis tau tuaj rau ntawd. Ces koj yuav tsum muab coj los tso li ntawd es kom lawv pom, lawv cia hu tau rau lawv tsev Hmoob ko. Thiab kuv hais rau koj muam tias xyov kuv kuj tsis paub zoo thiab xyov koj nyob lub zos twg yom. Kuv kuj nyob nram teb chaws Looj Hej ko los ntag. Kuv kuj los tau me xya yim xyoo no xwb, kuv kuj yog cov Hmoob Vaj nyob Looj Hej ko. Ces koj tau hnov kuv qhov video thiab koj yeej saib saib kuv qhov video ces koj tau hnov ces koj rov qab ua muam koj rov qab khiav mus kuaj ib lwm thiab, kom lawv niam lawv txiv thiab lawv tej kwv tij los piav zoo zoo, kom lawv teb chaws sawv daws tau pab, teb chaws Nyab Laj tej, lawv cov Nyab Laj lawv kuj pab pab Hmoob thiab, yog twg koj mus ua tau ces lawv kuj yuav pab tau tuaj thiab. Ib yam kuv cov phooj cov ywg sawv daws, nej ho pom tus muam Hmoob Lauj no nws qhov video no sawv daws nyob ze nram ko, cov yam peb cov nyob ze nram teem Xis Las ko sawv daws ho pab tuaj pab txhawb nqa lawv tsev Hmoob ko thiab ho pab tuaj nyiaj txiag los tuaj pab tau txog txheeb yuav txog txheeb nqa tuaj txhawb rau lawv tsev Hmoob ko thiab lawv kuj txom txom nyem thiab. Kuv ntsia tias lawv kuj txom txom nyem lawm hais tias lawv kuj ntshe tej zaum me nyuam mob mob ces lawv kuj mus ntseeg tswv no, tab sis tej tswv ko ces kuv hais rau peb cov phooj cov ywg hais tias thaum nws hawm zoo ces nws kuj zoo, nws kuj yog raug dab tej kuj zoo thiab tiag, qhov yog cov tsis zoo ces kuj tsis zoo thiab. Yog me nyuam mob tag npaum ko lawv kuj yog ib co Hmoob ntshe lawv kuj tso tso siab thiab lawv kuj xav tias ntshe ua yam zoo yam zoo kuj tsis zoo. Tab sis kuv hais rau peb cov phooj cov ywg thiab tus muam ko, tus muam Hmoob ko, ko Hmoob Lauj ko yom, muaj mob lawm ces tsis tas yuav ua neeb thiab tsis tas yuav hawm tswv na, coj nyob tsev tshuaj xwb yeej yuav zoo xwb, ho yog coj nyob tsev tshuaj tsis zoo ces yeej tsis zoo na. Kuv hais rau peb cov phooj ywg sawv daws na, es tej yog neeb thiab tej yog hawm tswv ko ces lam ua txoj kev cai hais tias ua li ntawd hais li, tab sis mas tseem tseeb ces tej ko ua tsis pab tsis tshua tau yus na. Pab tau yus tiag tiag ces yog qhov yus mus nyob tsev tshuaj saib puas zoo na, ho tsis zoo tiag yog tim ntsuj plig no ces yus coj los ua tej ko tsis zoo, ho yog nej tsis ua li ko ces yuav tsis zoo thiab. Tus nyuam ko koj ua muam koj twb hais tias mob tau ib lub xyoos no lawm, kuv ntsia tus nyuam tub kuj loj loj lawm tab sis tsis muaj nyiaj muaj txiaj coj mus kho thiab tiag ces tus nyuam ko ces mob mob yuag kawg li lawm ces kuv hais rau koj ua muam koj rov qab mus kuaj ib lwm ntxiv thiab saib koj mus tau feb thiab saib puas tau ntawm lawv tsev Hmoob ko thiab, yog tsis tau mas txhob mus kuaj ntxiv os. Tau ib ntsis lawv tias yus yuav los khwv nyiaj noj yus tug thiab no. Kuv hais koj ua muam na, lawv tso feb lawv tuaj thov yus thiab rov qab mus thov lawv es saib lawv puas kheev tso lawm, kheev tso ces koj ua zoo mus nug lawv, nug nws niam nws txiv lub npe, niam lub xeem cas xeem dab tsi, txiv xeem dab tsi ces coj tuaj tso mas lawv cia pab tau nyob lub zos twg lawv cia pab tau koj ua muam thiab cia pab tau lawv tsev Hmoob ko, yog tsis ua li ces tej zaum lawv yuav pab tsis tau nej thiab. Kuv kuj tuaj tuaj nram ko thiab, yog kuv kuj tsis tau pom leej twg tso, yog no li ces tej hnub saum no kuv khoom tuaj kuv mam ho khiav tuaj nrog koj qhia koj lub zos thiab kuv tuaj kuv mam hu tuaj rau koj rau wb mam mus xyuas lawv tus me nyuam thiab. Kuv lub YouTube los kuv tsis yau yau xwb, kuj tsis tau npawm kev tiam thiab, tsis tau xya yim pua, twb yog nws muaj 700 ntau leej xwb ces kuj tsis tau npawm kev tias thiab ces kuj muaj neeg kuj tsawg xwb thiab. Ua li ces koj muam koj pab mus xaws ib lwm rau peb saib thiab rau tej zaum kuv tuaj ntawm ko, tej hnub kuv tuaj ntawm ko kuv mam tuaj kuaj thiab. Ib xyoos kuv tuaj 70 90 zaus ntawm ko, kom maj ko na yom, kom maj loob thiab ces kuv tuaj tsis so. Ces kuv mam tuaj hu rau koj thiab kuv mam tuaj nrog koj wb mus xauj lawv tus me nyuam thiab. Ib kuv lub ces lawv cov phooj ywg lawv kuj raws coob coob thiab tab sis mas nws kuj tsis tau npawm kev tias ces kuj tsis tau muaj pes tsawg coj los ua rau sawv daws saib thiab. Ua li ces kuv hais rau koj muam koj txhob xav cas yom, koj txhob xav cas. Ntawm no ces kuv kuj yuav tsis muab koj qhov video coj los txiav tso yom, lawv tso tab kuv txiav ces kuv tau xwb tab sis kuv tsis muab txiav. Ces kuv txiav los kuv tsis tau thov feb rau koj thiab, ua li ces kuv kuj tsis txiav thiab. Ua li ces koj ho khiav rov qab mus kuaj dua na, rov qab mus kuaj dua es coj rau peb saib thiab coj los thov tsoom phooj tsoom ywg tej kwv tej tij, tej niam tej txiv, tej kwv tij kwv npawg, tej phauj yawg laus sawv daws ho pab nyiaj pab txiaj tuaj kho rau tus me tub ko kom nws tsev neeg nws pom xeeb yug tau los ua neej lawm, nws kuj tsis xav kom muaj mob li ko, nws niam nws txiv los li, ho tej kwv tej tij los nws kuj yeej xav li, tab sis mas vim yog nws tau tus kab mob tsis zoo lawm ces sawv daws tsis paub ces sawv daws tsis pab nyiaj pab txiaj mus coj mus kho ntxov thiab. Ho peb ua cov ua YouTube los tus txawj xav no los nej ho pab txheeb puav nyiaj mus rau lawv na. Ho thiab yog no ib yam dej ho muaj npawb tais khuam lub no tias ho ua mas tais khuam rau tej ko es lawv sawv daws cov nkawm nyiaj tuaj los yeej nkawm tau tuaj rau nej cov muam thiab cov phooj ywg thiab cov tsev neeg ko thiab. Tsis ua li ces lawv kuj nkawm tsis tau. Ua li ces hais rau nej cov phooj cov ywg li ntawd yom, ces tus muam ko koj tau hnov kuv qhov video no lawm ces koj ho pab rov qab mus kuaj dua ntxiv na, ces tuaj tso rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws saib. Es kuv tsuas foom koob li no rau koj ua muam koj mus kuaj rau lawv tus me nyuam rau peb saib los foom koob koj noj qab nyob zoo, ho lawv tsev neeg noj qab nyob zoo, txhob muaj mob muaj nkeeg tom ntej na. Xyoo no twb txog nrab xyoo ces peb twb ua qoob ua loo lawm ces foom koob sawv daws nyob muaj nrog muaj zog na.